Асфальтшӑн пӗрре шӑнтни, тепре ирӗлтерни чи пысӑк инкек. Кун пек вӑхӑтра ҫулсем уйрӑмах вӑйлӑ арканаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та юр ирӗлнӗ-ирӗлмен ҫулсене юсакан техника ӗҫе пикенет. Ҫулсене паян кирек мӗнле ҫанталӑкра та юсаҫҫӗ. Ҫуркунне вара рабочисен ӗҫ кунне ирхи ултӑ сехетрен пуҫласа каҫхи улттӑччен тӑснӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа сивӗ хутӑшсемпе усӑ курса регион тата муниципалитет шайӗнчи 4000 ытла тӑваткал метр шӑтӑк-путӑка якатнӑ. Кашни кун 17 бригада ӗҫлет, ҫул ҫинче 40 юсав техники. Ака уйӑхӗнчен вара ҫулсене ҫуллахи мелпе юсама пуҫлӗҫ. Ку хӑвӑртрах ӗҫлеме май парӗ. Пӗтӗмӗшле республикӑри ҫулсене ҫӗнетме кӑҫал 360 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ.